Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadilah sanak, hari ko ambo ka manuju ka Kabupaten Agam, tapeknyo di Canduang. Kato urang, di Canduang ko ado tampek makan masakan kampuang, namo tampeknyo Dangau Pasawangan. Bantuak apo pulo tampeknyo dan apo sajo menu yang ado di siko, yok kito gaskan sanak, kito caliak lansuang. Dari Payokumbuah labiah kurang 30 minik jarak tampuahnyo sanak. Pakai motor yo sanak yo. Jan sampai sanak jalan kaki. Kalau sanak jalan kaki, itulah beda pulo caritonyo sanak. Iya. Onde mande, baru sajo sampai di Dangau Pasawangan ko, mato kito lah dimanjokan jo pamandangan nan sajuak sanak. Dek urang masih antri untuak pasan makanan, elok kito cek-cek dulu tampeknyo sanak. Kironyo di siko juo banyak spot-spot foto yang ado. Dan di siko juo ado taman bungo matoharinyo lo sanak. Daripado kito kehabisan menu yang lamak sanak, nah, eloklah kito sato pulo antri sanak. Eh, sanak, dek kito lah agak kasanjoan, lah banyak sambanyo yang sold out sanak, bak kato-kato urang kini, sold out alias lah habis sanak. Jadi, tapasolah kito pasan apo yang ado se lai sanak. Kito pasannyo nasi sabakul gadang yo sanak yo, taruih ikan sapek baka, samba lado cangkuak, uwok taruang, sayua lobak, pucuak ubi babui, dan ndak lupo duo porsi talua dadar barendo sanak. Untuak minumannyo, kito pasan teh talua nan badacak tu sanak. Jadi, samantaro manunggu pasanan kito tibo, kito bisa basantai-santai dulu di siko, kanai angin-angin sanjo makin taraso litak paruik ko. Oh iyo, untuak sanak yang taragak makan di siko, eloknyo booking dulu dari rumah sanak, jadi ndak lamo-lamo mananti doh sanak. Caliak suok, caliak ka kida, alun juo tibo pasanan kito lai sanak. Urang ka urang juo kironyo baru. Labiah kurang 1 jam baru tibo lah jatah kito sanak. Untuak pelayanannyo, uninyo di siko ramah-ramah lingkungan sanak. Kalau mode itu, yo, ambo makan dulu yo sanak. Tarimo kasih lah manonton video ko. Maaf jikok ado salah kato jo parbuatan. Salam dari YouTube channel 51_7 Production. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.